Bihê mêvana, topa govendê, her du çavê min ku zahmetperest û silav. Pêncî milyon kiriye diyarî. Eyvallah be Seyda bey. Damat. Şad. Şükür bana bu ne? Aşağı bir razı. Hazretleri misket havasına davet ediyoruz. Büyük alkışlarınızla. Ben geçit öyle bir uzanım ben heyecanım. Emci. Amin. Bergeli mevana çatıyor hukuku zalme devam davet cevap gel. Dahası govanda Ceda Gula Hasan Hakim abi oraya. Soranî. Ji te re teklîfê bina.